Sanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiluthenjiwe emolweni. Sikuye kusotho siweshumi nesihlanu namhlanje sizawuva uMoses ekhupha ingoma yakhe, ebulela ngengoma, ecinga apho uYehova avela nabo khona, evela nabo ebunzimeni, kwintsunguzi yobumnyama. uYehova kodwa wabakhokhela wahamba nabo, ecinga nendlela le abaphume ngayo ubutshaba, ebangakhange balazi ukuthi nje kungenzeka ngalaa ndlela. uYehova unema-miracles, unemimangaliso. Nawe kule okuyo wazi ukuthi uYehova wakho uzawukhupha nje ngesandla sakhe esiqinileyo. Yomelela kakhulu kule uncede Eksodus se-15. Noba kakakuphenduli, itsho ngengoma yakho nemibulela umbongo uYehova yonke imihla. Ngokuvusa nje kufanele ukuthi umbonge, umbonge, inhliziyo le yakho ihlale nje isethi ndizawumbonga kanye in the midst of the storm. Umbonge Jehova, uthembekile, umhle, ungcwele wena Yehova, akakho ofana nawe. Ngoba ngaloo ndlela uqinisa ukholo lwami eyoba ndiyakwazi into yoba ikhona into entle ozawundenzela yona, ngoba nale ondenzele yona yondivusa inkulu intle. Mhle mani uthe uNdumiso 28 verse 7, uDavide ngomnye owayephendula ngobongo kuYehova, phendula ngendumiso. Athi verse 28, Ndumiso 28 verse 7, athi nguYehova mandla nengweletshetshe yam, yakholosa ngayo inhliziyo yam ndancedeka, yadlamka ke inhliziyo yam. Siyafunda namhlanje into yoba njena masoloko simdumisa. Athi ndiyakumdumisa ngengoma yam, kanengoma yakho mani noba kweyiphi into. uYehova mhle, esakugcinile nje funela umbongo. Khupha ingoma yakho ngalo lonke ixesha, entsunguzini yobumnyama uYehova uza kukhulula. Awazi nokuthi uzokhulula kanjani. uYehova unemimangaliso yakhe neendlela zakhe asenza ngayo izinto. Yiyo loo nto ithemba lakho masoloko liphakama. Phakamise ngendumiso, uphakamise ngokuthemba izibhalo ezingcwele, ngoba ngakwenzela enye into entle. Mbone kumaSirayeli ukuthembeka kwawo kweExodus. Aphinde futhi kwiNdumiso 22 verse 3, uDavide athi ungcwele bonke uYehova wami, athi ungcwele ke wena, ungulohlala ezindumisweni zakaSirayeli. Uyahlala kwindumiso, indumiso yakho, umbulelo wakho udibanisa nayo, udibanisa namaxhoba ayakhawuleza, udibanisa nayo umdali wakho, umTrinity, dibana naye. Ngoba ngantoni? Uyambulela, uyamdumisa, uyanqoqa. Noba uphila, noba usentla kwamasimi, indumiso sisixhobo sakho, likrele lakho nanamhlanje. Verse yokuqala yiyo le besithetha ngayo yokuthi uMoses wahlabela le ngoma kuYehova, wahlabela ingoma. Oonyana bakaSirayeli batsho ukuthi ndiyakuhlabela kuYehova kuba enobungangamzi obukhulu, ihashe nomkhweli walo ulizulumbele elwandle, bajona elwandle namahashe wabo. Verse 2, uqhayiya lam ungoma yam uYehova, qhayiya lam nengoma yam. Qhayiya into ezawuqhayisa ngayo nengoma yam uYehova. Waba lusindiso kum ulo Thixo wam endimzukisayo, uThixo kabawo endimphakamisayo. uYehova indoda elwayo
okhokhelwayo. uYehova ligama lakhe. Moses njalo, iinqwelo zokulwa zikaFaro nempi yakhe waziphoselwa. Abahleliweyo kubaphathi mikhosi bakhe batshoniswe elwandle olubomvu. Amanzi enzonzobila abagubungela. Behlela ezinzulwini njengelitye. Verse 6. Isandla sakho sokunene Yehova sivethe amandla. Isandla sakho sokunene Yehova sivikitha utshaba. Verse 7. Ngobukhulu nobungangamsha bakho ubagungxule abachasi bakho, ubakhupha ukuvutha kwabo, ubadle bona njengendiza. Verse 8. Ngokufutha kwamathatha akho afunjwa amanzi, yema njengemfumba imiquluqela, ajiya amanzi enzonzobila embilinini yolwandle. Verse 9. Lwathi utshaba ndiyakusukela, ndiyafumana, ndaba ixhoba. Umxhelo wam uyazanelisa kuwo, ndirholisa ikrele lam, siya kubagqogqa isandla sam. Verse 10. Wafutha ngomoya wakho wabagubungela, ulwandle wazulumeka njengelothe emanzini angangamshi. Verse 11. Kubani na onjengawe phakathi koThixo Yehova? Kubani na onjengawe wena uvethe ubungcwele, woyikekayo ezindumisweni, wenzayo ngokubalulekileyo. Verse 12. Wolula isandla sakho sokunene, umhlaba wabaginya. Verse 13. Uyabakhokhela ngenceba yakhe abantu aba ubahlawuleleyo, ubakhululeyo ngoqilimba lwakho, ubathundezela ekhayeni lakho elingcwele. Inkulu into uMoses uYehova benzele yona. Umbongo wakho uphuma ngaphakathi enhliziyweni. uMiriam uthi kuverse 20. uMiriam umprofetikazi, udade uAaron, uMoses noAaron, wathabatha ingqongqo ngesandla sakhe, phuma onke amankazana emva kwakhe, enengqongqo engqungqa. Verse 21. Wawaphendula uMiriam wathi, vumani kuYehova, kuba enobungangamsha obukhulu. Ihashe nomkhweli walo ulizulumbele elwandle. Apho ekhaya uthini uYehova xa benzele izinto ezintle? Singathuli, masingathuli. Ukuloo bhedi ugula itsho ingoma ngaphakathi. Iza kuphakamisa umoya wakho ingoma iyakuphakamisa umoya wakho. Inhliziyo enombulelo nenombongo iyawuphakamisa umoya yakho. Phakamisa nokholo lwakho. Xa uthanda ubonga, uthanda udumisa, cinga ukholo lwakho luhle, luyaphakama. Ngoba awufokasi kwiingxaki zakho, awubisajongana nengxaki. Phakamisa udumo lwakho kuYehova, phakamisa amandla wakhe. Xa wenza kanjalo, nawe ufunda kanjalo ke. Kuthe kunjalo kwiverse 22. Bahamba iintsuku zantathu. Moses wawandulula amaSrayeli emke elwandle olubomvu, aphuma entlango yaseShuri, ahamba iintsuku zantathu entlango, akafumana amanzi. Nayo imimangaliso kaYehova. Afika ku-23, afike Mara, akabanawo asela amanzi aseMara ngoba ayekrakra.
kuba ayexaka ngenxa yoko igama laloo ndawo kwathiwa yiMara. Andiwazi lezi ngxaki ojongene nazo ezixakayo, kodwa uYehova uzozijika, uzoziphinda uphendule, uphele ukraka, kuvele ubumnandi empilweni yakho, ungakhali kakhulu. Awuwedwanga noba kungakraka kule ndawo kuyo kuyakraka, kodwa uYehova umthandazayo uzayikuphendula loo nto, uzawukwenza umangalise. Uzibone nawe sowonwabile, uzibone nawe sowudumisa, uzibone nawe sowuhleka. Umelela namhlanje. Indumiso verse 24, abantu bamkrokrela uMoses besithi siyakusela ntoni na? Adanduluka uYehova kuYehova ngumthandazo, adanduluka uMoses kuYehova, ngoba uMoses ebebathandazela abantu, ebadibanisa noYehova. Noba benza ntoni na, ibeba nguMoses otshoyo othi Yehova baxolele, akhale on behalf of amaSirayeli. 25, uYehova wambonisa umthi, wathi uYehova ubona nangu umthi, thatha laa mthi, thatha lesaa stikhi somthi usiphose kulaa manzi. Wayenza njalo uMoses, abamnandi amanzi. Wabamisela nesuka apho wabavavanya. Wathi uba uthe waliphulaphula ilizwi kaYehova, wathetha nawe Yehova. Le imessage ka-26 verse 26 iza nakuthi namhlanje. Ithi uYehova uthetha nawe, uthi ukuba ukhe waliphulaphula izwi likaYehova uThixo wakho, wenza okuthe tye phambi kwakhe, wayibekela indlebe imithetho yakhe, wayigcina yonke imimiselo yakhe, andiyi kubeka nasinye isifo phezu kwakho endisibekileyo phezu kwamayiphutha, kuba ndinguYehova igqirha lakho. Apho ekhaya nali ilizwi lethu ebasinokukhumbuza ngalo Yehova xa sijongene nengxaki, xa sijongene nezilimo, xa sijongene nezigulo, sisentla kwamasimi, sithi singabazalwane, nali ilizwi lethu esibumkhumbuza, sithi Yehova khumbula utheni, uthe awuzuzibeka ezi zifo usibekile eyiphutha. Ezaa zifo zaseyiphutha ayizozethu, ngoba thina sinawe Yesu, sisindise, uligqirha lethu. Siphilise Yesu, siphilise, singayi kumagqirha aseyiphutha. Imvuselelo lelizwi uthi singayi amagqirheni aseyiphutha, sikhumbule ukutshilo wathina uligqirha lethu, akazuzibeka ezaa zifo ebezibeke eyiphutha. Ezaa zifo zaseyiphutha akazuzibeka kuthi, ngoba thina singabazalwane, simamkele. Nali lizwi, nayiweapon yakho, sisixhobo sakho Yesu uzothandaza phezu kwaso namhlanje nam. Ngoba kaloku unguThixo ophendulayo, uyafuna into yoba masimkhumbuze ngelizwi lakhe. Yomelela kakhulu endleleni yakho yokholo, endleleni yakho yobuzalwane, kungabikho nto ekususayo elizwini lakhe. Umkhumbuze ngelizwi lakho Yehova, unguThixo othembekile, uhlala indumiso yakho. Namhlanje iba nengoma mani uyikhuphayo, ube nengoma yakho, iingoma zakho ube ndizenze zibe yilisti, usoloko uzifuna, uziloko uzicula, uloko uzicula, uloko uzicula. Umdumise Yehova, emveni koko umdumisile waqongqa wafana nooMiriam, ngokholo lwakho luzawuqina, akho nto eza kususa beYehova. Bawuthetha bancane, bawuhleka bancane, bakumokha inafu, bamokhe, abazukususa kukholo lwakho. Ngoba ngantoni? Uthanda udumisa, uthanda ucula ingoma. Yonke loo nto leyo uyenzela abantu uYehova. He inhabits the praises of his people. Xa udumisa, ungqongqo
ulapho kanye. His presence is there. God bless you. God love